Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le, meuˇ a maˇ g'a mi laˇ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, aˉ hk'aw meuˇ a maˇ gaˬ la laˇ ve mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ laˇ ve le yaꞈ puiˉ le. Hk'e kaꞈ, maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ dawˇ leh le, awˬ yanˇ tcuhˉ leh kaꞈ k'awꞈ loꞈ la ve mehˍ le. Hk'aˬ tanˇ kawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ paiˍ laˇ. A lo yaꞈ puiˉ hk'a dehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi kanˉ te ve le, yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ leh le, yaꞈ puiˉ haˉ chi awˬ, a lo yaꞈ k'aw k'awꞈ la ve mawˬ htawꞈ ka tiˆ ve ca k'oˆ a peuˬ le. K'oˆ a peuˬ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ leh. YouTube hpawˇ loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh le, meuˇ a maˇ gaˬ la ve le. Awˬ hkawˇ tawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ tcuhˉ leuˉ k'ai awˬ lawn le, 25 naˍ tiꞈ k'ai awˬ lawn mehˍ le, k'awꞈ htoˆ mehˍ le teˇ g'aˇ le le, le k'awꞈ htoˆ mehˍ le. Awˬ kaꞈ maˇ caˇ heˆ le. Mvuhˇ hpeuꞈ ve le, yaˇ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ tcuhˉ caˇ k'awꞈ nyi vuiˬ chehˇ leh le, awˬ chiˇ teˇ g'uiˬ le. Mvuhˇ hpeuꞈ lawˬ le. Hk'e kaꞈ, daꞈ ve a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn cawˬ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaꞈ hto laˇ gaˇ leh le k'awꞈ loꞈ la ve mehˍ le. Hk'e k'o, loꞈ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, awˬ g'aˇ piˇ a laˇ mehˍ le, loꞈ la peuˬ ve chaw le. Ca maˇ mawˬ heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le, haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ ma. Saˍ laꞈ ma hk'e k'oˆ leh, aˉ moˍ, yaꞈ sheh htaˇ cawˬ tawˆ a mawˬ ve kaꞈ le. Awˬ, saˍ laꞈ ma hk'e kaꞈ na chehˇ ve ce le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ loꞈ la maˇ awˬ lawn mehˍ le, 130 hpaˆ hk'e gaˬ la awˬ lawn le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw, a tcuhˉ leh ve yoˬ le. 20 naˍ tiꞈ hpaˆ hk'e awˬ yanˇ leh lawˬ le hk'e kaꞈ, gaˬ la awˬ ve htaꞈ pa taw le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Ceˇ maiˍ viˉ awˬ kaꞈ mawꞈ htawꞈ kaˇ teˇ jaˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ chi le. Mehˆ k'uˉ mvuh kaꞈ, teˇ paˉ mehˆ kaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ le. Teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ taˇ-oˬ le, awˬ kaꞈ maˇ caˇ heˆ le. K'o chi teˇ hkui loꞈ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ tawˆ laˇ mehˍ. Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon nyi ma pfuhˇ leh le, nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˇ leh te chehˇ ve mehˍ le hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le loꞈ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Lawˬ a ve ceˇ le, laiˉ g'aˇ la k'o lawˬ a ve k'oˆ laˇ ve awˬ g'aˇ g'a mehˍ le. Hk'e k'o YouTube hpawˇ kaꞈ le, YouTube hpawˇ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ la naˍ maˇ suhˍ mehˆ kaꞈ maˇ mawˬ daꞈ le. Vuiˇ a leh le, co paˉ tehꞈ leh le กล้อง le. YouTube hpawˇ loꞈ la chehˇ ve chaw kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. กล้อง tehꞈ ve tcuhˉ vuiˇ law le. กล้อง tehꞈ ve vuiˇ kaꞈ nyi ma maˇ vuiˇ mehˍ le, awˬ to vuiˇ kaꞈ le. YouTube hpawˇ ve kaꞈ le loꞈ la peuˬ k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le. Le chi teˇ hkui Facebook hpawˇ kaꞈ le ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve le nyiˇ hpawˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le, a lo, yaꞈ puiˉ haˉ ve chaw, a k'aˉ jaˇ neˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ, 21 g'aˇ loꞈ la awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ kaꞈ ha k'aˉ ve cawˬ ve le hk'aˬ hk'e te a maˇ heˆ a lo lo. Ha k'aˉ law mehˍ le a shu yawˇ awˬ to a kaꞈ le, kanˉ te hkuiꞈ jaˇ ve le laiˉ yaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ le le kaꞈ, shu awˬ pon maˇ heˆ le, a shu yawˇ Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon dawˇ leh le, cuˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˍ le hk'e k'o, loꞈ la leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, awˬ bon te leh le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ mehˍ le, g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ. Teˇ hkui le tcuhˉ law piˇ a haˍ le, loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le a tcuhˉ law piˇ a haˍ le. 25 g'aˇ gaˬ awˬ lawn le YouTube hpawˇ kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Awˬ kiˇ awˬ ngaˇ maˇ daꞈ kaꞈ nyi ma daꞈ le yaꞈ puiˉ le, awˬ kiˇ kaꞈ shawˍ maˇ taˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ, yaˇ liꞈ cawˇ yeˬ kaꞈ hpaw laˇ ve htaꞈ pa taw, a lo, kiˬ ve k'o awˬ leh meuˇ shuˆ e yoˬ le. Chi hk'oˆ kiˬ ve lehˬ maˇ cawˬ hehˉ le. 4 naˍ riˍ htaˇ, 4 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ le kanˉ te kuiˬ awˬ taˍ tawˆ e leh, liꞈ cawˇ yeˬ awˬ yaˇ, liꞈ yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ le teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ ca g'awˬ hk'awꞈ e a ve le. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui teˇ peuˬ law piˇ a haˍ le, teˇ peuˬ law daꞈ a haˍ le. A ciˉ suˍ piˇ a haˍ, Laˇ huˍ yaˇ ngaˬ chaw mui a leh tawˇ yaw chehˇ awˬ kaꞈ, saˍ laꞈ ma yaꞈ puiˉ maˇ laˬ ve le. Teˇ k'oˆ la chehˇ le, teˇ peuˬ ciˉ suˍ piˇ a haˍ le, teˇ hkui heˆ le. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, maˇ nyi puiˉ ve le, ca maˇ mawˬ ve le hk'e k'o, yawˇ hui awˬ pon kaꞈ g'a ga dawˇ nawˇ piˇ a mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ ca maˇ mawˬ ve le yawˇ hui le. Chi teˇ hkui ngaˬ ไลฟ์สด tawˆ chehˇ awˬ ve naˉ le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve le. Le hk'e k'o, awˬ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn le awˬ g'aˇ g'a mehˍ. Awˬ shehˍ ma, awˬ kiˇ shawˍ maˇ taˇ leh awˬ shehˍ ma maˇ daꞈ kaꞈ nyi ma daꞈ le. Le saˍ laꞈ ma suˇ suˇ ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ na chehˇ ve ceˇ le. Nyi maˇ haˍ jaˇ ceˇ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le nyi maˇ haˍ laˇ chehˇ ve kaꞈ le. Yaꞈ puiˉ hk'aˬ hk'e k'ai ve le ceˇ, yaꞈ puiˉ a sheh htaˇ hk'aˬ gawˬ leh le yaˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ ca g'awˬ hk'awꞈ e ve le. 4 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ le kanˉ te kuiˬ tawˆ la ve le. Aˉ hk'aw a laˬ hk'e 7 naˍ riˍ a ciˉ kaꞈ hpaˆ la ve le, aˉ hk'aw gaˬ la ve le. Aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la le le awˬ chiˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ law le hk'e te leh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e ve le. Kanˉ k'awꞈ g'aꞈ tawˆ e leh teˇ pawˆ awˬ chiˇ ca k'awꞈ nyi vuiˬ e ve le. Awˬ chiˇ ca k'awꞈ nyi vuiˬ e leh k'awꞈ k'awꞈ la ve cawˇ 8 naˍ riˍ 20 naˍ tiˇ hpaˇ awˬ lawn le. A lo awˬ kaꞈ maˇ caˉ ve yoˬ le hk'e te leh vuiˬ leh mawˇ saˍ caˬ hkaˇ bon law k'o awˬ yanˇ awˬ chiˇ awˬ te caˍ chehˇ ve le. Awˬ chiˇ te caˍ chehˇ ve mehˍ le yawˇ le. 8 naˍ riˍ htaˇ maˇ mawˬ leh ceˇ, hk'aˬ htawˇ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ gaˬ la ve le yaꞈ puiˉ haˉ kaˇ laiˉ ceuˬ htaw la leh le saˍ caˬ hkaˇ bon awˬ yanˇ awˬ chiˇ awˬ te caˍ chehˇ ve le. Ngaˬ chaw g'awˇ lawˉ taˆ la leh chaw te ve naˉ le teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te k'ai chehˇ ve le. Awˬ lawn k'o, yaˇ ca g'awˬ hk'awꞈ laˇ leh aˉ hk'aw gaˬ la ve chaw le awˬ chiˇ maˇ cawˬ law le tuˇ yehˬ hpaw nyi kaꞈ vaꞈ shaˍ kaꞈ maˇ cawˬ law le. Hk'e te leh teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ e ve le g'aˇ u kaꞈ maˇ cawˬ law le ci miˉ hti kaꞈ peu e law le laiˉ ceuˬ kaꞈ hk'e te leh k'awꞈ g'uiˇ tawˆ e chehˇ leh le k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ yanˇ ciˉ leh laˇ ve le. Hk'e kaꞈ, yaꞈ puiˉ haˉ chaw a yiˇ uiˍ ve awˬ lawn laiˉ law cawˬ le hk'e k'o, ngaˬ liꞈ sa taˇ gu laˇ ve oˇ kaꞈ leuˉ a law le teˇ peuˬ sheˍ. Liꞈ sa taˇ gu laˇ ve leuˉ a law le. Oˇ ve k'oˆ maˍ laˇ te laˇ ve yoˬ le, รัฐบาล ga loꞈ la taˍ ve le โครงการเราชนะ awˬ lawn kaꞈ k'oˆ maˍ laˇ te te a ve le, liꞈ sa taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ gu laˇ ve mehˍ le yaꞈ puiˉ lehˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui taˍ yoˬ hehˉ le. YouTube hpawˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ loꞈ la awˬ naˍ maˇ suhˍ le nyi maˇ mawˬ le YouTube hpawˇ ve le. Hk'e k'o loꞈ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ hui geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ lawn kaꞈ hto feu laˇ mehˍ le. Ngaˬ geh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le, yaꞈ shawˉ laˬ ve chaw le, yaꞈ shawˉ ceh kaꞈ maˇ heˆ law, aˉ meh haˉ htaˇ taˍ laˬ ve chaw le, chi teˇ hkui hk'a gaˬ maˇ puiˉ heˆ mehˍ le, yaꞈ nyi taˇ vaˇ taˇ vaˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve le. Kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ iˉ kaˆ tuˇ a ve hk'a biˇ k'ai ve le, k'e k'e laˬ laˬ ve kaꞈ haˍ ve yoˬ le. Ceˇ maiˍ viˉ chaw yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpaw laˇ k'o le, mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ laˇ k'o, ka hkaˇ ve chaw le awˬ liˇ yoˬ le. 4 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ taˍ g'aꞈ ve le kaˇ le, 7 naˍ riˍ hpaˆ htaˇ aˉ hk'aw gaˬ la ve le, dawˇ a nyi le. 4 naˍ riˍ le, 5 naˍ riˍ, 6 naˍ riˍ, 7 naˍ riˍ k'o, a laˬ hk'e shehˆ awˇ ชั่วโมง kaˇ g'aꞈ ve le, hkui g'awˇ teˇ paˉ kaꞈ pawˇ suhˍ naˍ la yoˬ le, break g'a yuˬ ve le. Teˇ peˍ k'ai k'o nyiˇ peˍ g'a jehˇ, teˇ peˍ k'ai k'o nyiˇ peˍ g'a jehˇ le. A lo, mvuhˇ hk'awꞈ k'o, yaˇ liꞈ maˇ henˇ leh kanˉ maˇ te caˇ k'o le, maˇ chehˇ gaˇ tehꞈ yoˬ le, mvuhˇ hk'awꞈ k'oˆ ve chi. Hk'aˬ hk'e kaꞈ kaˇ tiˉ ve a le. Teˇ hkui k'ai cawˇ ve kaꞈ le awˬ yanˇ g'a yehˇ maw ve le, teˇ pawˆ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ hpaw leh kanˉ kaꞈ teˇ geh te k'ai laˇ k'o lehˬ le, hk'a cawˇ e tiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kanˉ te caˇ e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˬ suhˍ k'oꞈ e ve kaꞈ le, kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ awˬ le awˬ yanˇ yehˇ ve kaꞈ le g'a hpeuꞈ a ve mehˍ le. Iˉ kaˆ guˇ jaˇ laˇ awˬ hk'aw le naˍ, iˉ kaˆ guˇ ve le, ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw, ceˇ maiˍ viˉ awˬ hk'aw mvuhˇ yeˬ laˬ ve mehˍ le, ma mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve, ceˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ kiˇ maˇ shawˍ kaꞈ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve awˬ g'aˇ g'a jaˇ le. Maˇ mawˬ ceh ceh law a ve ceˇ le, maˇ zuhꞈ e heꞈ ve ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. A yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. Huiˍ lonˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ nyi mvuhˇ hpeuꞈ e ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Aˉ meh haˉ kaꞈ te leh yaꞈ nyi taˇ vaˇ kaꞈ laˬ le, chi teˇ hkui mvuhˇ kaꞈ k'awꞈ hpeuꞈ o le. Saˉ maˍ hkehˉ hpawˇ chaw kaꞈ na chehˇ ve le, teˇ haˉ le le k'oˆ maˍ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Awˬ hk'e le, chi teˇ hkui taˍ yoˬ le, teˇ law peuˬ teˇ law le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ law na hehˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ teˇ law le ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tcuh gaˇ ve lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ te mvuhˇ yeˬ hk'e taw taw laˬ ve chi ve awˬ lawn htaꞈ le, teꞈ sha taˇ hto laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ 50 จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ ve law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ deu ve naˉ le ngaˬ ngaˬ k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ lehˬ le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ depression k'oˆ ve ceˇ mehˍ le, awˬ meh kaꞈ hk'oˆ nguˇ maꞈ k'oˆ ve ceˇ le, hk'oˆ nguˇ maꞈ, hk'oˆ nguˇ maꞈ ceˇ le, พายุ depression le, พายุ depression le, hk'oˆ nguˇ maꞈ k'oˆ ve ceˇ le. Nawˬ Laˇ mvuhˇmiˬ hpawˇ meuˆ tsuhˇ veu laˇ leh, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ meuˆ loꞈ la leh, mawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw hpawˇ kuˉ htiˆ hpawˇ kaꞈ te tsuhˇ veu leh le, mawˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ meuˆ loꞈ e ve law le, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุ depression le, hk'oˆ nguˇ maꞈ ceˇ le, a loˬ awˬ meh kaꞈ g'aw haˍ jaˇ le, Jaˍpaˍ hkawˇ leh le, hk'oˆ nguˇ maꞈ ceˇ le, Jaˍpaˍ hkawˇ naˬ hk'e naˬ maˇ suh le ngaˬ kaꞈ le. Mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ diˬ loꞈ la ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ hk'a cawˇ e laˬ maˇ k'ai tuˬ law mehˍ. Te leh kaꞈ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law k'o kaꞈ le yaꞈ nyi maˇ jaˇ law mehˍ le, 100 ve awˬ hk'aw lo 80% hk'e le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ 100 ve awˬ hk'aw lo 80% le beh hoˆ taˍ ve awˬ te lehˬ, จังหวัด แม่ฮ่องสอน hpawˇ ceˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ, Laˇ huˍ sehˉ lehˉ yaˇ teˇ hpaˍ le, hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ tuˬ law le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ ceˇ, เชียงใหม่ le, เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย te leh จังหวัด taꞈ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ le yaꞈ nyi teˇ kaꞈ teˇ te law k'o mvuhˇ yeˬ laˬ deu leh mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ maˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ lehˬ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi hpiˇ nyi hk'a gaˬ ceˇ le, 15 nyi taˍ leh 17 nyi htaˇ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le 18 nyi taˍ leh 20 nyi law k'o le mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ e tuˬ law le. 100 ve awˬ hk'aw lo 20, 100 ve awˬ hk'aw lo 30% taˍ leh 40% k'awꞈ yawˇ k'awꞈ cawˬ ve ceˇ le. 18 nyi taˍ leh 20 nyi hk'awꞈ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo naˉ le, mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ suhˉ law k'o le hk'e k'o chi teˇ suhˉ lehˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve law mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le chi teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la puiˉ ve le laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ le ngaˬ hui maˇ dawˇ maˇ gaˬ ve awˬ hk'aw lo le ca hpehꞈ la puiˉ ve, hehˆ puiˉ hk'aw ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la le, iˉ kaˆ htuꞈ ve, iˉ kaˆ teuˇ ve le, teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o kaꞈ le miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˆ ce la ve chi teˇ hpaˍ naˉ le hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, mvuhˇmiˬ hpawˇ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ na leh le a shu yawˇ awˬ to le yawˇ yehˬ k'a kaꞈ le hk'a dehꞈ faꞈ mehˍ le. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e hpehꞈ law mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve awˉ lawˉ peu ve liꞈ sa taˇ teˇ law hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi, a lo lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chaw le, yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpaw ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, yaꞈ nyi chaw le, a yiˇ uiˍ ve teˇ law k'awꞈ cawˬ sheˍ mehˍ le, โครงการคนละครึ่ง le ลงทะเบียน ve awˬ nyi hpehꞈ ve le, yaꞈ shawˉ naꞈ hkawꞈ naˍ liꞈ taˍ veu laˇ leh le maˇ peu eˬ ceh ceh le, โครงการคนละครึ่ง chi le ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le yawˇ hui โครงการ le คนละครึ่ง awˬ hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve le hk'a peu eˬ 31 laˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le, 31 laˬ g'aˇ le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo. Hk'e k'o le laiˉ g'aˇ yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ geh awˬ โทรศัพท์ te laˬ ve le, Messenger maˇ k'oˆ le โทรศัพท์ hpawˇ te laˬ ve le, cawˬ ehˉ maˇ heˆ le hk'aˬ hk'e k'oˆ na laˇ le k'oˆ k'o le, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo loꞈ e maˇ gaˬ maˇ te leh ลงทะเบียน piˇ a leh, nawˬ hui chaw le กลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษ awˬ hk'aw lo g'a awˬ lawn k'oˆ leh le liꞈ bvuhꞈ hk'awꞈ laˇ ve ceˇ le. Chi ve kaꞈ hk'a dehꞈ na taꞈ mehˍ le. Ngaˬ hui le peuˬ laˬ taˉ htaˇ โครงการเราชนะ teˇ moˍ cawˬ le, โทรศัพท์มือถือ maˇ cawˬ le, แอปเป๋าตัง yehˇ maˇ g'a hk'e k'o le, ธนาคาร awˬ hk'aw lo g'a ca ลงทะเบียน ve naˉ le chi teˇ moˍ law k'o, บัตรประชาชน hpawˇ te leh yehˇ ve le mawˇ pa caˇ ve le chi teˇ moˍ dawˇ nawˇ laˇ le. Chi teˇ moˍ lehˬ le nawˬ hui teˇ pawˆ tiˉ โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo le 100 pa ve 200 baꞈ k'awꞈ caˉ g'a k'ai ve ceˇ. Hk'e te leh suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui awˬ maˇ taˍ sheˍ le, suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve le, teˇ ha pa ve aꞈ nyiˇ ha nyiˇ ha baꞈ k'awꞈ caˉ g'a ve ceˇ. Hk'e te leh le โครงการเราชนะ le chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ g'a ve teˇ moˍ kaꞈ, nawˬ hui htaꞈ kaꞈ le, teˇ ha pa ve aꞈ nyiˇ ha nyiˇ ha baꞈ le mawˇ pa caˇ tuˬ teˇ pawˆ k'awꞈ caˉ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Oˇ ve k'o oˇ ve teˇ hpawˇ naˉ le, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi le โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ g'a ve chaw mawˇ a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'oˆ ve teˇ moˍ leh le กลุ่มพิเศษ le, กลุ่มพิเศษต้องการความช่วยเหลือพิเศษ k'oˆ ve naˉ le, คนพิการ maˇ k'oˆ le, แอปเป๋าตัง maˇ yehˇ puiˉ โทรศัพท์ สมาร์ทโฟน maˇ cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le, chi teˇ hpaˍ law k'o teˇ pawˆ tiˉ kaꞈ le, oˇ awˬ le, nawˬ hui yehˇ muiˬ jaw ve โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo le teˇ ha pa ve aꞈ nyiˇ ha baꞈ le suhˍ ha pa taˍ le 12 ha pa htaˇ hk'a gaˬ teˇ ha pa ve aꞈ nyiˇ ha nyiˇ ha oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpu keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o nawˬ hui mawˇ pa caˇ g'a ve naˉ, hpu yuˬ tawˆ g'a-o le a k'oˆ k'o maˇ g'a le, mawˇ pa caˇ g'a ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh le, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi awˬ hk'aw lo le loꞈ la maˇ hpehꞈ heꞈ ve teˇ moˍ a shuˍ le k'oˆ k'o le, baꞈ hk'oˆ co cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ le, โครงการคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo สมัคร maˇ g'a mehˍ le, ลงทะเบียน maˇ g'a. Maˇ heˆ law k'o nawˬ หมายเลขบัตรประชาชน keu piˇ a nyi le teˇ pawˆ teˇ kaꞈ tawˆ la ve, nawˬ สิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐ g'a-oˬ ve k'oˆ tawˆ la ve le, ลงทะเบียน maˇ g'a le, หมายเลขบัตรประชาชน keu piˇ a k'o le teˇ pawˆ teˇ kaꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le baꞈ hk'oˆ co teˇ moˍ โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ รัฐบาล nawˬ hui htaꞈ kaꞈ le, teˇ ha pa ve aꞈ nyiˇ ha nyiˇ ha baꞈ le, awˬ yanˇ hkawꞈ ha pa caˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˍ ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'a gaˬ le, teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo nyiˇ ha nyiˇ ha baꞈ le nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Mawˇ pa caˇ ve naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ baꞈ hk'oˆ co awˬ hk'aw lo g'a muiˬ jaw ve k'o awˬ piˍ hk'aˇ suh g'a ve le, teˇ ha pa le le nawˬ hui mawˇ g'a pa caˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ ha pa ve nyiˇ ha k'awꞈ htehꞈ laˇ ve ceˇ. Cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 12 ha pa hk'a gaˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ hpehꞈ ve chaw 12 moˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leuˉ โครงการเราชนะ le awˬ hk'aw lo yehˇ chehˇ ve แอปเป๋าตัง hpawˇ yehˇ chehˇ ve teˇ moˍ leh le, ม.33 เรารักกัน le แอปเป๋าตัง hpawˇ yehˇ chehˇ ve teˇ moˍ leh le peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ โครงการคนละครึ่ง awˬ lawˉ teˇ pfuhˇ nyiˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo yehˇ jaw moˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ le yaꞈ nyi awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ le. Awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ le teˇ geh awˬ meh g'a k'awꞈ keu ve ceˇ. Awˬ lawn k'o le โครงการ chi ve lehˬ le shehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ ve โครงการ hpehꞈ ve le โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o chi ve awˬ teˇ g'aˇ ve aꞈ hpu hk'aˬ ma g'a le k'oˆ k'o le, teˇ g'aˇ ve aꞈ 3000 baꞈ g'a ve yoˬ. 3000 baꞈ ve chi kaꞈ le nyiˇ pfuhˇ hk'e te pehˬ piˇ laˇ ve mehˍ le. Suhˍ ha pa taˍ leh k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ 1500 baꞈ le. 10 ha pa taˍ leh 12 ha pa awˬ hk'aw lo 1500 baꞈ. 1500, 1500 nyiˇ pawˆ pawˆ daꞈ a k'o, 3000 baꞈ g'a ve a heˆ leh le. Hk'e k'o 3000 baꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, neˇ hui hpawˇ 3000 baꞈ tawˆ g'a tawˆ ve mehˍ le. รัฐบาล kaꞈ 3000 baꞈ tawˆ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o 3000, 3000 nyiˇ pawˆ pawˆ daꞈ a k'o le, 6000 baꞈ hk'e cawˇ e ve yoˬ le. Hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a yehˇ k'ai tuˬ ve hpu le, neˇ hui 3000 baꞈ, รัฐบาล 3000 baꞈ, 3000, 3000 nyiˇ pawˆ pawˆ a k'o, 6000 baꞈ le. Hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ nyi ve aꞈ 300, 300 baꞈ le mawˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve yoˬ le. Teˇ nyi ve aꞈ 300 baꞈ ve chaw le neˇ hui hpawˇ 150, รัฐบาล hpawˇ 150 le. Tawˇ pa haˉ te k'o nawˬ mawˇ 300 hpuˇ vuiˬ cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ neˇ hui 150 teˇ g'a tawˆ ve, teˇ hkuˇ law k'o รัฐบาล g'a ga tawˆ laˇ ve le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo. Chi lehˬ le โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve le, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ k'oˆ ve โครงการ awˬ meh kaꞈ chi kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ laˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o chi ve lehˬ suhˍ ha pa htaˇ taˍ yehˇ ve le. Suhˍ ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'a gaˬ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ le g'a yehˇ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ม.33 g'a ve maˇ k'oˆ โครงการเราชนะ g'a muiˬ jaw ve chaw teˇ hpaˍ naˉ le yaꞈ hk'aˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ maˇ cawˬ leh กลุ่มต้องการความช่วยเหลือพิเศษ k'oˆ ve le โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo maˇ geh taˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaꞈ nyi taˍ hpaw ve ceˇ mehˍ le ลงทะเบียน ve chi hk'aˬ hk'e g'a te ลงทะเบียน ve le k'oˆ k'o le chi ve awˬ lawn kaꞈ na loꞈ la ve hk'a cawˇ e maˇ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ cawˬ law le peuˬ laˬ taˇ htaˇ ngaˬ hui แอปเป๋าตัง yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, แอปเป๋าตัง hpawˇ ลงทะเบียน g'a ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ shawˉ naꞈ 6 naˍ riˍ htaˇ kaꞈ le ลงทะเบียน ve le แอปเป๋าตัง hpawˇ. oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ ลงทะเบียน g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ le 6 naˍ riˍ hpaˆ taˍ leh 7 naˍ riˍ 8 naˍ riˍ 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ le, แอปเป๋าตัง kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ ล่ม ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ sa g'uˇ hk'awꞈ nawˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ g'a-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o le ngaˬ hui โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ jaw heꞈ ve แอปเป๋าตัง maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, website le Google nawˬ hk'aw lo loꞈ-e mehˍ le. www le ww sehˆ maˍ te leh จุด le hk'e te leh คนละครึ่งจุด com le .com k'oˆ ve le. Chi hk'e te htawˆ keu piˇ leh loꞈ-e k'o le, loꞈ-e teˇ geh hiˇ yuˬ k'ai le ngaˬ kaꞈ le, ngaˬ kaꞈ loꞈ-e leh te k'ai ve maˇ heˆ k'o law k'o le ngaˬ kaꞈ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ haˍ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o teˇ geh loꞈ-e le. Google nawˬ awˬ hk'aw lo le website www คนละครึ่ง .com k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo loꞈ-e le, loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ le, การลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเฟส 3 k'oˆ leh le teˇ pawˆ teˇ kaꞈ liꞈ mehˆ tawˆ la ve le, สีฟ้า le, หน้าจอสีฟ้า tawˆ la ve yoˬ le. Hk'e k'o le ngaˬ dawˇ ve กล้อง kaꞈ le a ciˉ pan leh le maˍ laˇ cawˬ leh awˬ le. Teˇ peuˬ yuˬ yaˇ shaˍ mehˍ le ngaˬ ve กล้อง kaꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ le hk'e te leh, awˬ bon hk'a dehꞈ g'a tuˬ awˬ pon naˉ le chaw paˇ awˬ กล้อง kaꞈ pan maˍ laˇ haˍ le. A ciˉ tuˉ k'o viˆ hehˉ le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ceh tiˉ kaꞈ leh te ve leh le hk'e k'o, yeunˇ hkanˍ laˇ mehˍ le teˇ hkui sheˍ le chaw teˇ hk'aˇ te leh le te le, OK le. Chi le โครงการคนละครึ่งเฟส 3 k'oˆ ve chi hk'e tawˆ la ve le, neˇ hui Google hk'aw loꞈ-e k'o le chi hk'e tawˆ la ve mehˍ le. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tawˆ la law k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leuˉ a heˍ le naˍ le 31 laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ peuˬ nyi a nyi shaˍ le. 31 laˬ g'aˇ ve awˬ hk'aw lo suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e leuˉ taˍ heꞈ law le che le suhˍ laˬ 500 g'aˇ hpaˆ leuˉ taˍ heꞈ law le โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve naˉ le. 31 laˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chaw le suhˍ laˬ g'aˇ ceh tiˉ leuˉ law mehˍ le. Shawˉ pawˍ mvuhˇ ma hti taˍ le yaꞈ puiˉ haˉ ceh kaꞈ biˇ tuˬ yoˬ hehˉ le chi le. Suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ leuˉ a heˍ law le hk'e k'o teˇ hk'e k'o le, chaw le hk'aˬ ma leuˉ a ve suhˍ gaˇ ve a le ngaˬ hui nyi ve le. Hk'e k'o ลงทะเบียน ve teˇ maˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ le k'oˆ k'o le che le chi sehˉ ve le sehˉ ve le. คลิก le. Hk'e te leh nyiˇ maˬ cawˬ le, สำหรับประชาชน teˇ mehˍ le teˇ maˬ law k'o สำหรับร้านค้า le mawˇ hawˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ awˬ pon k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, สำหรับประชาชน k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e le. คลิก le. Teˇ peuˬ sheˍ ngaˬ hk'aˬ tanˇ tcuhˉ te haˍ le mehˆ k'o viˆ jaˇ law le viˆ liˆ viˆ liˆ k'ai law le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le caiˉ yehˬ yehˬ te le ngaˬ te teˇ meuˇ a leh te leh le. A tcuhˉ tcuhˉ k'o hk'e k'ai ve le. Chi kaꞈ hk'aˬ hk'e leh oˇ teh tuˬ maˇ cawˬ law le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Caiˉ yehˬ yehˬ laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le te maˍ laˇ gaˇ leh le. Maˇ te puiˉ paˍ chaw teˇ hpaˍ le hk'a dehꞈ te leh g'a piˇ dawˇ leh le. Neˇ hui สำหรับประชาชน k'oˆ ve loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le chi hk'e mawˬ ve yoˬ le. Liꞈ mehˆ hk'a biˇ le. Liꞈ mehˆ hk'a biˇ chi teꞈ chiˉ maˇ heˆ le awˬ hawˉ yaꞈ e le hk'a lehˬ yaꞈ e le hk'a lehˬ le che le hk'a lehˬ le. Hk'a lehˬ yaꞈ e mehˍ le che cawˬ teˇ hk'aˇ le ข้าพเจ้าได้อ่านแล้ว k'oˆ ve naˉ le ติ๊กถูก le. Hk'e te k'o ยืนยัน le ยืนยัน te le ยืนยัน te k'o le. Chi lehˬ le nawˬ ve awˬ meh g'a bvuhꞈ ve le. Hawˉ hk'aˆ paˍ law k'o นาย tiˉ cawˬ le yaꞈ hk'aˇ yaˇ miˇ ma chaw le awˬ hpawˇ huiˉ awˬ ve law k'o le. นาง le maˇ heˆ kaꞈ นาง yaˇ miˇ haˉ law k'o นางสาว yehˇ ve kaꞈ cawˬ ve le hk'e k'o ngaˬ haˉ g'a leuˆ ve le. Peuˬ aˉ k'o le awˬ meh le Htaiˇ ve awˬ meh le. Awˬ meh g'a bvuhꞈ ve mehˍ le chaw teˇ hk'aˇ le nawˬ ve awˬ meh bvuhꞈ le. ชื่อกลาง chaw le maˇ cawˬ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ le keu tuˬ maˇ loˍ le. Hk'e k'o chaw นามสกุล keu ve naˉ le. Chi teˇ kaˬ law k'o le หมายเลขบัตรประชาชน 13 mehˆ le. Chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ law k'o baꞈ hk'awꞈ nawˉ paˇ oˬ ve 12 maˬ le. Peuˬ aˉ k'o le paw ve awˬ nyi awˬ haˉ le. Hk'e te leh nawˬ yehˇ g'a ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ le beu g'a keu ve le. Chaw hawˉ k'o le nawˬ aˬ ma kanˉ te caˇ chehˇ ve le. Kanˉ te kuiˬ awˬ ti อาชีพ le g'a hto piˇ ve le. Hk'e k'o nawˬ paw liˍ cawˬ laˇ maˇ cawˬ laˇ chaw teˇ hk'aˇ kaꞈ g'a keu piˇ ve le. Hk'e k'awꞈ te aˉ k'o g'aˇ hpfuhˇ g'a ve hk'aˬ hk'e te g'a ve le, ha pa hpfuhˇ g'a ve laˇ, teˇ nyi pun teˇ nyi g'a ve laˇ, hk'aˬ hk'e g'a ve le chaw g'a keu piˇ ve le. K'awꞈ peuˬ taˉ k'o le, g'aˇ hpfuhˇ hk'aˬ hk'e ma g'a ve le, awˬ ha pa g'a ve laˇ le chaw ngaˬ k'oˆ awˬ lawn ma le. Chi le g'aˇ hpfuhˇ g'a ve hk'aˬ nyiˇ baꞈ g'a ve le, teˇ ha pa ve a le g'aˇ hpfuhˇ g'a keu piˇ ve. Peuˬ aˉ k'o le awˬ kaˍ awˬ nyi ve อาชีพเสริม kaꞈ cawˬ heˆ laˇ ceˇ, maˇ cawˬ k'o maˇ cawˬ, cawˬ k'o cawˬ k'oˆ le chaw g'a tiˆ ve naˉ le. Chaw มี k'oˆ ve le, chaw ไม่มี k'oˆ ve le. Peuˬ aˉ k'o ลงทะเบียน te k'o ponˬ ve mehˍ le. Oˇ hk'e te peuˬ k'o le teˇ hkui gaˬ k'o, รหัส OTP le, neˇ hui โทรศัพท์มือถือ SMS hk'a suhˍ le laˬ ve yoˬ le, รหัส OTP k'oˆ ve le. A loˬ, hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ le le aˬ mawˬ tcuh gaˇ leh le htaiˍ maˍ laˇ ve le, oˇ ve Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le. Awˬ lawn k'o, te puiˉ paˍ te puiˉ a le, maˇ te puiˉ paˍ k'o maˇ te puiˉ ve htaꞈ pa taw le. Oˇ hk'e te peuˬ k'o le g'a awˬ ve le รหัส OTP le. K'awꞈ la k'o le neˇ hui chaw teˇ hk'aˇ awˬ le yawˇ keu tcuh laˇ ve hk'aˇ suh awˬ le โทรศัพท์มือถือ ข้อความ SMS hk'aˇ suh k'awꞈ la ve mehˍ le. Oˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ la k'o nawˬ hui kaꞈ keu piˇ a k'o le ลงทะเบียน g'a oˬ ve le. แอปเป๋าตัง maˇ cawˬ heˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le Google Play Store k'oˆ ve le โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo แอปเป๋าตัง loꞈ veu laˇ leh g'a ติดตั้ง ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o maˇ k'awꞈ te tuˬ loˬ le. Chi kaꞈ โครงการคนละครึ่ง le ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. 31 laˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ chi ve awˬ hk'aw lo le yehˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ naꞈ 7 naˍ riˍ taˍ hpaw leh chi teˇ hkui 8 naˍ riˍ 49 naˍ htiˇ awˬ hk'aw lo le 7 laˬ g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ luˇ awˬ lawn mehˍ le. ไวจา le 7 laˬ 50 g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ luˇ awˬ lawn mehˍ le. Shawˉ naꞈ law k'o luˇ maˇ luˇ naˍ maˇ suhˍ le chi ve awˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ลงทะเบียน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le yehˇ gaˇ ve law k'o le teˇ g'aˇ le le kaꞈ ลงทะเบียน leh yehˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ ve k'oˆ ve โครงการ naˉ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ ลงทะเบียน hpehꞈ ve laˇ k'oˆ leh le teˇ hpaˍ hpaˍ na laˇ ve le. Yaꞈ nyi teˇ maˇ heˆ le 31 laˬ g'aˇ maˇ, 31 laˬ g'aˇ maˇ biˇ ceh ceh law k'o le ลงทะเบียน hpehꞈ ve le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ ลงทะเบียน hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le ลงทะเบียน mehˍ le โครงการคนละครึ่ง shehˆ pfuhˆ teˇ pfuhˆ le teˇ g'aˇ ve 3000 baꞈ piˇ laˇ ve le รัฐบาล le neˇ hui kaꞈ 3000 baꞈ tawˆ k'o le hkawꞈ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ ve awˬ hpu 6000 baꞈ hk'e mawˇ pa caˇ pa yehˇ g'a ve le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon naˉ le yuˬ veu laˇ leh le hto tcuh laˇ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le YouTube ไลฟ์สด hpawˇ kaꞈ 155 g'aˇ nyi chehˇ law le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ law k'o 900 g'aˇ hpaˇ le awˬ bon uiˍ jaˇ le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ Hk'e k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo กระทรวงศึกษาธิการ le กระทรวงศึกษาธิการ cuˇ yiˍ mawˬ yiˍ hpawˇ ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi le a naˍ โควิด maˇ hpehꞈ maˇ kuiˬ awˬ ti naˉ le awˬ ti nyiˉ ve maˇ heˆ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw tuˬ a hkawnˍ piˇ laˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ laiˉ ti kaꞈ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ g'a k'ai peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ leh awˬ yaˇ ehˉ maˇ jaˇ ve law k'o le awˬ moˍ g'a te pehˍ hiˇ ve naˉ le. Yaꞈ nyi le กลุ่ม A k'e k'o shawˉ pawˍ กลุ่ม B le maˇ heˆ leh liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o le teˇ suhˉ ve teˇ moˍ hiˇ tcuh ve le hk'e te pehˍ a ve naˉ le. Hk'e k'o liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ g'a laˬ htaˇ aˉ hk'aw k'awꞈ chehˇ a k'o le online hpawˇ k'awꞈ hiˇ tcuh ve le chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ a naˍ โควิด awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ te jaw muiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ le g'a taˍ te ve le saˍ laꞈ hkuˆ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ liꞈ hiˉ yaˇ kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ ve le awˬ lawn k'o chi hk'e online hpawˇ hiˇ ve chaw ceuˬ caꞈ maˇ te jaw le. Hk'e kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui a naˍ โควิด hpehꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw teˇ ceuˬ le le kaꞈ le ngaˬ hui awˬ suhˉ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a hiˇ yuˬ ve yoˬ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi maˇ awˬ ve liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ hpaw peuˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ le อำเภอไชยปราการ leh awˬ le อำเภอฝาง 12 อำเภอ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve ngaˇ hkawꞈ g'aˇ nuˇ hpawˇ tehˆ g'a ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw naˉ le อำเภอไชยปราการ leh le อำเภอฝาง hpawˇ le 12 อำเภอ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ yaꞈ nyi maˇ g'a hpaw sheˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi taˍ hoˆ leh le 25 nyi hkawꞈ ha pa hk'a gaˬ hoˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh โรงเรียนไชยปราการ hpawˇ awˬ lawn k'o le 14 nyi taˍ leh 28 nyi hk'a gaˬ hoˆ ve ceˇ. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ hpaw law k'o online hpawˇ g'a hiˆ k'ai ve le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le online hpawˇ g'a hiˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ lawn k'o peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a ve lehˬ le nuˇ อำเภอไชยปราการ leh mui faˉ teˇ taw hpawˇ ceˇ mehˍ le a laˬ hk'e ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ hk'e tehˆ g'a ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw mui faˉ lehˬ le อำเภอไชยปราการ 12 อำเภอ le ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve yoˬ le. 12 อำเภอ awˬ hk'aw lo lehˬ le liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ yaꞈ nyi maˇ g'a hpaw heˆ mehˍ le. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ le a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ ve maˇ ve htaꞈ pa taw le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ maˇ g'a hpaw sheˍ. จังหวัดนครปฐม hpawˇ kaꞈ maˇ g'a hpaw le นนทบุรี สมุทรปราการ hpawˇ le สมุทรสาคร te leh จังหวัดสงขลา hk'a gaˬ le. Awˬ lawn k'o a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ ve teˇ nyi ve awˬ ha g'aˇ hpaˇ awˬ leuˉ taˆ chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi law k'o kaꞈ le กรุงเทพ ve awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve le yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ 925 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ hpehꞈ ve le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด 19 awˬ suhˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve chaw le, 3355 g'aˇ ceˇ mehˍ. 3355 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Maˇ heˆ ve caˇ laˇ yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh suh ve kaꞈ le 17 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด 19 pehˇ daꞈ k'ai ve le tehˆ g'a taˍ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ le shaw pawˇ daꞈ ve law k'o, 199264 g'aˇ hk'e gaˬ peuˬ law. Hk'e te leh a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ g'a suh k'ai peuˬ ve kaꞈ, 10466 g'aˇ ceˇ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve le yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ve kaꞈ caˇ laˇ naˉ le, 3530 g'aˇ haꞈ shaˉ leh na-e leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ-e ve ceˇ. Te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˆ tsuhˇ vaˆ si g'a juˆ k'ai peuˬ ve hkawꞈ laˬ 10,000 g'aˇ hpaˆ hk'e gaˬ-oˬ law ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve le a naˍ โควิด 19 le, a naˍ โควิด 19 hpehꞈ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le hto laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw nyi a haˍ le yaꞈ nyi hk'aˬ nyiˇ g'aˇ cawˬ le naˍ le, เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a ve teˇ g'aˇ cawˬ heꞈ law mehˍ le. Teˇ g'aˇ cawˬ heꞈ law le เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ, เชียงราย hpawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ law le nawˬ, อำเภอแม่ฟ้าหลวง hpawˇ ceˇ mehˍ le เชียงราย hpawˇ le teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve le. 14 g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a k'o pawˇ daꞈ k'o le hk'a peu-eˬ 15 g'aˇ hk'e gaˬ-oˬ ve le อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย hpawˇ naˉ le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve le yaꞈ nyi le a naˍ โควิด 19 le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o aˬ shaˉ mvuhˇmiˬ 10 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi le a naˍ โควิด 19 pehˇ daꞈ ve le awˬ suhˉ tehˆ g'a ve maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ mvuhˇmiˬ chaw Indonesia mvuhˇmiˬ law mehˍ. Yaꞈ nyi ceh tiˉ kaꞈ le a naˍ โควิด 19 tehˆ g'a ve le 9868 g'aˇ ceˇ, 9,868 ceˇ le. 9868 g'aˇ ceˇ a laˬ hk'e teˇ meunˍ kaꞈ gaˬ-e la yoˬ le. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le a naˍ โควิด 19 hk'e ma ma pehˇ daꞈ k'ai law mehˍ le. Naˍ baꞈ nyiˇ law k'o Philippines mvuhˇmiˬ law mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ le a naˍ โควิด 19 pehˇ daꞈ k'ai ve chaw awˬ suhˉ tehˆ g'a ve le Philippines mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 7287 g'aˇ ceˇ le Philippines mvuhˇmiˬ le. Peuˬ taˉ leh le naˍ baꞈ shehˆ law k'o le Malaysia mvuhˇmiˬ yoˬ le. Malaysia mvuhˇmiˬ le 3355 g'aˇ le chi lehˬ Malaysia mvuhˇmiˬ le. Peuˬ taˉ leh Manˇ mvuhˇmiˬ le yaꞈ nyi a naˍ โควิด Malaysia mvuhˇmiˬ 5304 g'aˇ le naˍ baꞈ shehˆ le Malaysia le chaw naˍ baꞈ awˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ le. Naˍ baꞈ ngaˇ Manˇ mvuhˇmiˬ le yaꞈ nyi 373 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ le. Chaw le yawˇ hui liꞈ sha taˇ piˇ laˇ ve hk'aˇ suh mehˍ le. Hk'e peuˬ aˉ leh Singapore mvuhˇmiˬ 13 g'aˇ ceˇ, Cambodia mvuhˇmiˬ 468 g'aˇ ceˇ, Vietnam mvuhˇmiˬ le 201 g'aˇ ceˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ yaꞈ nyi hkawꞈ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Brunei le Brunei le a lo ha tehˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ le awˬ meuꞈ a laˇ oˬ le naˍ maˇ suh le. G'uˇ piˍ kuˬ a laˇ oˬ leh le Brunei mvuhˇmiˬ le yaꞈ nyi teˇ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e te leh le yaꞈ nyi a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve caˇ laˇ htaꞈ kaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ le. Yaꞈ nyi Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo 149 g'aˇ suh ve ceˇ mehˍ le. A naˍ โควิด 19 hpehꞈ leh suh ve naˉ le. Peuˬ aˉ leh naˍ baꞈ nyiˇ Philippines mvuhˇmiˬ le yaꞈ nyi 136 g'aˇ le suh ve ceˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ leh. Malaysia mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh ve 64 g'aˇ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ 17 g'aˇ, Manˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ shehˆ g'aˇ le, Singapore mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ le, Cambodia mvuhˇmiˬ 15 g'aˇ ceˇ, Vietnam mvuhˇmiˬ le teˇ g'aˇ, Laˇ mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ, Brunei mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ le naˍ leh suh ve naˉ le. Hk'e k'o, a naˍ โควิด 19 pehˇ daꞈ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ ve le. Naˍ baꞈ teˇ maˇ jaˇ ve le Indonesia mvuhˇmiˬ 190,000 g'a hpaˆ, naˍ baꞈ nyiˇ Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ 133000 g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ sehˉ Maˍleˍsiˍyaˍ mvuhˇmiˬ 650,000 g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ awˇ Htaiˇ mvuhˇmiˬ 190,000 g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ ngaˇ Manˇ mvuhˇmiˬ 140,000 g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ hkawꞈ le Siˍkaˍpoˍ mvuhˇmiˬ 62,000 g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ suhˍ le Kanˇboˇchaˇ mvuhˇmiˬ 38,000 g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ hiˉ le Vietnam mvuhˇmiˬ 10,500 g'aˇ hpaˆ, naˍ baꞈ k'awˇ Laˇ mvuhˇmiˬ 1996 g'aˇ, 1996 g'aˇ ceˇ mehˍ le Laˇ mvuhˇmiˬ le hk'a peu-eˬ ve naˉ le. Awˬ leh meuˇ Brunei mvuhˇmiˬ 249 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ ngaˬ hui aˬ shaˉ mvuhˇmiˬ 10 mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, a naˍ Covid 19 pehˉ daꞈ k'ai taˍ ve caˇ laˇ liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Leh le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, po htawˇ ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ mui leh tawˇ yaw kaꞈ 205 g'aˇ nyi chehˇ lawˬ le YouTube hpawˇ kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le liꞈ kaꞈ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ ve mehˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ le a teˇ hkui g'aw laˇ le YouTube hpawˇ kaꞈ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ aw le. Te leh kaꞈ Facebook ไลฟ์สด hpawˇ hpaw na chehˇ ve kaꞈ le, liꞈ bvuhꞈ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon le yaˇ awˬ chawˇ teˇ caˬ chehˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o, ka hkaˇ ve ka tiˆ ve chi lehˬ le awˬ liˇ yoˬ le yawˇ ve awˬ ceh le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ meuˇ a maˇ gaˬ la leh le, awˬ hkawˇ tawˇ ve awˬ yanˇ cawˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'aꞈ mi laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ maˇ caˇ heꞈ kaꞈ awˬ te caˇ ve baˬ leh chaw awˬ hkawˇ tawˆ la ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon awˬ chawˇ awˬ te caˇ chehˇ ve le mawˇ hawˇ le. Yawˇ a mvuhˇ ngaˬ chaw tawˇ yaw peuˬ a ngaˬ kaꞈ yaꞈ e leh caˇ tuˬ ve naˉ le. Hk'e k'o le liꞈ sa taˇ yaꞈ nyi kaꞈ le laiˉ law cawˬ heꞈ ve le awˬ bon cawˬ ve liꞈ sa taˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ hpawˇ kaꞈ awˬ meh bvuhˬ jaˇ mehˍ le g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˇ a leh suh ve law k'o kaꞈ le รัฐบาล ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ le awˬ sehˉ baꞈ ga laˇ ve ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ hpu diˬ hk'a dehꞈ teh a ve le. Laiˉ g'aˇ law k'o kawˆ ve maˇ juˆ haˉ k'oˆ ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ laiˉ g'aˇ law k'o k'awꞈ juˆ gaˇ kaꞈ le maˇ g'a juˆ ve kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ le loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawˉ haˆ haˆ juˆ piˇ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e te leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ g'a juˆ k'ai peuˬ ve le mvuhˇmiˬ yaˇ 100,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Hk'e te leh ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ le naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ gaˇ ve law k'o le nawˬ hui awˬ meh caˇ laˇ haˆ keu laˇ ceˇ le. Chi teˇ hkui application le กำแพงเวียง k'oˆ ve ceˇ le กำแพงเวียง le website chi ve awˬ hk'aw lo le nawˬ hui loꞈ e leh le haˆ ca ลงทะเบียน mehˍ le. Chi ve teˇ hpawˇ ceh tiˉ ลงทะเบียน g'a ve ceˇ le naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ juˆ ve le. Hk'e te leh เชียงราย hpawˇ law k'o le เชียงรายร่วมใจ k'oˆ ve le. Chi ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 14 nyi taˍ hpaw ve yoˬ le. เชียงราย hpawˇ kaꞈ awˬ meh keu hpehꞈ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ รัฐบาล hpawˇ le a cuˇ yaꞈ hpawˇ kanˉ maˇ g'a te chehˇ ve maˇ k'oˆ le, chaw mawˇ teˇ moˍ maˇ heˆ, a naˍ cawˬ ve teˇ moˍ maˇ heˆ ve chaw, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le juˆ gaˇ ve law k'o le, เชียงราย hpawˇ law k'o kaꞈ le เชียงรายรวมใจ k'oˆ ve application awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. เชียงใหม่ law k'o le กำแพงเวียง k'oˆ ve ceˇ le, kawˇ lawˇ hkawˇ le กำแพง le, กำแพงเวียง ceˇ mehˍ le. Viˉ hk'awꞈ ve hku pa k'oˆ ve naˉ le, oˇ ve website chi ve awˬ hk'aw lo le awˬ meh haˆ keu laˇ ceˇ le naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ vaˇ siˍ kaꞈ le teˇ pfuhˆ peuˬ teˇ pfuhˆ g'aˇ hteꞈ juˆ la k'ai chehˇ ve le. Saˍ laꞈ hkuˇ liꞈ maˍ paˍ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo 4000 g'aˇ hpaˆ ve kaꞈ le, a laˬ hk'e g'a juˆ peuˬ la-oˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ saˍ laꞈ hkuˇ maˇ heˆ ve, kanˉ te paˍ maˇ heˆ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ chaw mawˇ maˇ heˆ ve, a naˍ cawˬ ve maˇ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ le, juˆ faˍ gaˇ ve law k'o le chi teˇ hkui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo กำแพงเวียง k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo le, website chi awˬ hk'aw lo loꞈ e leh le ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. A loˍ yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ngaˬ teˇ g'aˇ teˇ tawˇ yaw ve htaꞈ pa taw le hk'awꞈ hk'aw kaꞈ gu jaˇ le, hk'awꞈ hk'aw kaꞈ gu jaˇ law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ le, chi hk'e maˇ heˆ teˇ k'oˆ tuˬ yoˬ hehˉ le awˬ lawn k'o ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ ve htaꞈ pa taw le, k'oˆ kaꞈ maˇ g'a la yoˬ le teˇ g'aˇ tiˉ k'o le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ teˇ haˉ law k'o saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ le, yawˇ kaꞈ le teˇ geh le yawˇ kaꞈ le teˇ geh naˉ le ngaˬ hui geh awˬ mui a leh cawˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo tawˇ yaw la tuˬ yoˬ le. Teˇ law cawˬ heꞈ law mehˍ le chaw ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve ceˇ mehˍ le, คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ awˬ hk'aw lo le yawˇ hui jeˬ daꞈ leh dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ peuˬ ve ceˇ mehˍ le, jeˬ cheˆ peuˬ ve naˉ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, mawꞈ k'aw hpa huˆ tuˬ ve หน้ากากอนามัย le, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ ve chi teˇ hpaˍ maˇ keu ve law k'o, 20,000 baꞈ hk'a gaˬ muiˉ a k'oˆ leh le chi ve htaꞈ dawˇ cawˇ leh jeˬ cheˆ peuˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ luˇ piˇ le, yehˬ baˬ hpawˇ tawˆ la ve law k'o, mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ g'a beh ve le, หน้ากากอนามัย hk'a dehꞈ g'a keu ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ vaˇ si juˇ awˬ kaꞈ le g'a beh ve mehˍ le awˬ lawn k'o, naˆ tsuhˇ vaˇ si chi kaꞈ le 100 เปอร์เซ็นต์ faˍ laˇ g'a ve maˇ heˆ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui kaꞈ le g'a faˍ ve le, naˆ tsuhˇ juˇ awˬ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ hpehꞈ aw, maˇ dawˇ haˍ k'o chi hk'e te maˇ hpehꞈ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a faˍ ve le, a naˍ chi awˬ hk'aˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hpaw vaꞈ a naˍ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le faˍ taˍ ve chi lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, Laˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ naˆ tsuhˇ vaˇ si le Pfizer g'a juˆ ve ceˇ mehˍ le. Laˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ le, teˇ pawˆ lehˬ Laˇ mvuhˇ miˬ chaw htaꞈ taˍ juˆ piˇ k'ai yoˬ ceˇ le. A naˍ โควิด 19 htaꞈ faˍ tuˬ ve Pfizer le Laˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve Laˇ mvuhˇ miˬ chaw htaꞈ yuˬ leh juˆ piˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le Laˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ chehˇ a ve chaw kaꞈ le, dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh le, a naˍ โควิด htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh chehˇ hpehꞈ g'a tuˬ naˉ le. Awˬ lawn k'o a naˍ โควิด chi awˬ hk'aˬ htaˇ mehˆ tuˬ naˍ ngaˬ hui ca k'oˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le a yiˇ uiˍ ve chaw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh le a naˍ chi ve geh awˬ chehˇ leh le a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ naˉ le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˆ tsuhˇ vaˇ si haˆ g'a juˆ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui daꞈ jaˇ ve naˆ tsuhˇ vaˇ si lehˬ le, haˆ g'a juˆ oˬ ve naˆ tsuhˇ vaˇ si ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ ve cawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ juˆ le awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˆ tsuhˇ vaˇ si teˇ yanˇ le le kaꞈ le, neˇ hui chaw yaˇ htaꞈ maˇ juˆ laˇ sheˍ htaˇ kaꞈ le, hk'a dehꞈ lawˇ nyi chaꞈ nyi tehˆ nyi leh le juˆ hpehꞈ htaˇ leh ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ htaꞈ juˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ le ngaˬ k'oˆ laˇ leh, juˆ ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ le, shu taˇ juˆ k'oˆ laˇ leh ve kaꞈ le taˇ hpehꞈ piˇ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ dawˇ cheˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ mehˍ le. Hk'e k'o le, โครงการคนละครึ่ง kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ law k'o, suhˍ laˬ awˬ sehˉ g'a ceh tiˉ luˇ awˬ lawn mehˍ le, 31 laˬ g'aˇ biˇ a laˇ k'o hoˆ ve ceˇ le, โครงการคนละครึ่ง le, maˇ g'a loˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, haˆ teꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ leh meuˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ aˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve htaꞈ g'aˇ shaˍ le maˇ hpaˆ daꞈ k'ai sheˍ htaˇ, nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ kaˆ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Kaˆ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ leh gawˬ a le yaꞈ puiˉ haˉ le ceˇ mehˍ ve awˬ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ cheuˬ jaˇ law mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, saˍ laꞈ ma โครงการคนละครึ่ง mehˍ, saˍ maꞈ jaw ve kaꞈ g'a k'awꞈ saˍ maꞈ ve laˇ. Yoˬ le, โครงการคนละครึ่ง chi le peuˬ laˇ htaˇ, te jaw ve ehˉ paˍ awˬ tan awˬ hk'aw lo yehˇ jaw ve teˇ moˍ kaꞈ le, sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ โครงการคนละครึ่ง chi awˬ hk'aw lo loꞈ la gaˇ ve law k'o le, nawˬ hui kaꞈ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ, awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ le, โครงการคนละครึ่ง sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ chi peuˬ laˇ htaˇ law k'o le, liꞈ sa taˇ kaꞈ tcuhˉ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ yaꞈ k'ai ve, laiˉ g'aˇ laiˉ hkawˇ yuˬ tawˆ a laˇ k'o le, a tcuhˉ tcuhˉ yaꞈ k'ai ve naˉ le. Peuˬ laˇ htaˇ k'oˆ a ve awˬ, โครงการคนละครึ่ง yehˇ jaw ve chaw teˇ hpaˍ awˬ suhˉ k'awꞈ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ, กดยืนยันสิทธิ์ k'oˆ leh le yehˇ hpehꞈ aw k'oˆ leh ehˉ paˍ awˬ tan hk'aw k'oˆ leh le k'oˆ a ve le. Ehˉ paˍ awˬ tan awˬ hk'aw lo kaꞈ le nawˬ hui g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve mehˍ le, ข้อมูล awˬ suhˉ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ keu ve le. Hk'e k'o, awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ le peuˬ laˇ htaˇ yehˇ jaw ve chaw kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve ceˇ. Nawˬ hui teˇ pfuhˇ nyiˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo yehˇ jaw ve kaꞈ le, chi sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ k'awꞈ ลงทะเบียน ve law k'o le, nawˬ hui โครงการคนละครึ่ง sehˆ pfuhˇ teˇ pfuhˇ awˬ hk'aw lo le maˇ g'a ceˇ mehˍ le, maˇ g'a ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, yehˇ jaw maˇ yehˇ jaw awˬ piˍ awˬ suhˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ le teˇ pawˆ awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve yoˬ. Suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ leuˉ a heꞈ law le awˬ yanˇ cawˬ heꞈ le, 31 laˬ g'aˇ biˇ a laˇ k'o le hoˆ ve ceˇ le. 31 laˬ g'aˇ hk'aˬ htaˆ biˇ naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ vaiˇ jaˇ law le yaꞈ nyi teˇ nyi ceh tiˉ kaꞈ le 31 laˬ g'aˇ ve chaw suhˍ laˬ g'aˇ hpaˆ ceh tiˉ k'aˇ awˬ lawn mehˍ le. Saˍ laꞈ ma nawˬ meh cheuˬ jaˇ law mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ le. สวัสดีครับ คุณนะครับโบ ceˇ, สวัสดีค่ะ le. คืนนี้สามีไปไหนครับ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ lawˇ pfuhˍ awˬ chawˇ te caˍ laˇ chehˇ ve le. Hpu kaꞈ maˇ cawˬ leh te maˇ g'a-oˬ ceˇ le. Chi ve lehˬ le hpu kaꞈ neˉ hui kaꞈ g'a tawˆ ve naˉ le. Hk'e k'o, ehˉ paˍ awˬ ta g'a yehˇ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ mehˍ le. Hk'e k'o, ยิ่งใช้ยิ่งได้ k'oˆ ve โครงการ teˇ maˬ law k'o, 21 nyi le, 21 nyi hkawꞈ ha pa htaˇ taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Oˇ htaˇ leh ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, saˍ laꞈ caˬ hkaˉ bon maˇ mawˬ ceˇ, yawˇ awˬ tcuhˉ te caˇ chehˇ ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ te caˍ chehˇ ve mehˍ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, teˇ g'aˇ tiˉ tawˆ, teˇ g'aˇ tiˉ kuiˬ tawˆ ve mehˍ. Baꞈ chi g'a cawˬ ve laˇ ceˇ. Teˇ g'aˇ tiˉ kuiˬ tawˆ ve chaw le g'a สมัคร ve le, g'a ลงทะเบียน ve le. โครงการคนละครึ่ง k'oˆ ve le ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ehˉ paˍ awˬ ta loꞈ veu laˇ leh le, neˇ hui โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo g'a ติดตั้ง ve mehˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ mehˍ ngaˬ hui naˇ huiˬ hk'aˇ awˬ ceˇ le, naˇ huiˬ hk'aˇ le, maˍ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ leh le. Hpu kaꞈ maˇ cawˬ leh teˇ g'aˇ tiˉ kuiˬ te kaꞈ maˇ g'a-o lawˬ ceˇ le, maˇ g'a ve yoˬ le, maˇ cawˬ k'o le. เราชนะบัตรประชาชนได้เงินไหมคะ เราชนะ le บัตรประชาชน awˬ hk'aw lo g'a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ ha pa ve aꞈ 200 baꞈ le mawˇ pa caˇ tuˬ k'awꞈ piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh suhˍ ha pa htaˇ taˍ ve ceˇ le, suhˍ ha pa htaˇ le, chi teˇ ha pa maˇ taˍ heꞈ mehˍ le. Saˍ laꞈ ma te maˍ laˇ puiˉ jaˇ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ bon uiˍ hkawˇ a ciˉ yaw laˇ gaˇ ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ ma le, awˬ viˉ ma na uiˍ le, na uiˍ caˬ lawˇ meh ve le. Yawˇ awˬ to kaꞈ le, yaˇ chaw ma mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve le, mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ leh hpaw toˇ chehˇ ve htaꞈ le, yawˇ awˬ to kaꞈ hpu 500 g'a taˇ laˇ leh le, yawˇ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw bon yehˬ hk'aw ve kaꞈ 1000 baꞈ g'a ga taˇ laˇ ve le. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ 1000 baꞈ taˇ laˇ ve naˉ le, yaˇ chaw awˬ pon k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ ma na uiˍ caˬ lawˇ le, yawˇ htaꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw feu laˇ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ to 500 baꞈ taˇ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo 1000 baꞈ le, hk'e k'o 1500 baꞈ taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ bon uiˍ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Te maˍ laˇ puiˉ jaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Maˇ te g'a k'o le, ngaˬ geh awˬ hteˇ caˉ daꞈ laˬ le, ngaˬ kaꞈ ga laˇ g'a ve hk'e le ga laˇ le. Neˇ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ g'a caˇ piˇ le, g'a caˇ g'a dawˬ piˇ le. Ngaˬ hui k'o, โครงการเราชนะ โครงการเราชนะ awˬ hk'aw lo baˆ yuˬ leh pa caˇ chehˇ ve ceˇ. โครงการเราชนะ baꞈ yuˬ leh pa caˇ chehˇ ve teˇ moˍ le, โครงการคนละครึ่ง awˬ hk'aw lo loꞈ la maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui htaꞈ le, โครงการคนละครึ่ง baꞈ awˬ hk'aw lo pa caˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo le, suhˍ ha pa taˍ leh 12 ha pa hk'a gaˬ, teˇ ha pa ve 200 200 baꞈ nawˬ hui htaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Mawˇ pa caˇ g'a ve le, oˇ kaꞈ g'a ve yoˬ le nawˬ hui le. Awˬ bon uiˍ jaˇ saˍ laꞈ ma-oˬ, liꞈ sa taˇ hto laˇ ve ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ห้วยจักขะ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ nyiˉ ehˍ nehˬ te luˉ veu laˇ leh le, hk'aˆ hk'awꞈ luˉ loꞈ la leh, mawꞈ htawꞈ kaˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ luˉ paˆ e ve le. To nuˇ to shaˆ awˉ k'aꞈ nyuˇ hu a ve kaꞈ iˉ kaˆ luˉ chi veu ve ceˇ mehˍ le. Vaꞈ g'aˆ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ kaꞈ le, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ law mehˍ le. Mvuhˇ awˬ จังหวัดน่าน hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ yaꞈ la leh le, hk'aˆ hk'awꞈ lo iˉ kaˆ luˉ loꞈ la ve ceˇ mehˍ le. Luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ maˇ law le. จังหวัดน่าน hpawˇ kaꞈ Yaꞈ puiˉ saˍ laꞈ, saˍ laꞈ hk'aˬ hk'e le ceˇ, saˍ laꞈ awˬ chi awˬ te caˇ chehˇ ve le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ ceˇ. Saˍ laꞈ ma-oˬ, saˍ laꞈ ma, hk'e k'oˆ le naˍ, ดีเซล ดอยปู่หมื่น hpawˇ kaꞈ kaˆ jaˇ ceˇ mehˍ le, ดอยปู่หมื่น le. Aˉ meh haˉ htaˇ kaꞈ kaˇ laˇ ve maˇ peuˬ sheˍ. Aˉ meh haˉ htaˇ kaꞈ laˬ ve maˇ peuˬ sheˍ ceˇ, haiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le. Teˇ haˉ le le law na chehˇ a ve mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon hk'aˬ hk'e le ceˇ, awˬ tsuhˇ te caˇ chehˇ ve le. Teˇ haˉ le le Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ ca htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve mehˍ ceˇ le. Taˍ chi liˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, caˬ yeˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ ชัยปราการ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ mehˍ ceˇ. Law sa ta, law sa ta law na chehˇ ve, liꞈ sa taˇ law na chehˇ a ve k'oˆ ve heˉ le. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. ขอบคุณนะ ให้กำลังใจสู้ๆ ด้วยนะ saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ huiˍ, maˇ mvuhˇ miˬ lo suꞈ shaꞈ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ. Yoˬ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ suꞈ shaꞈ chehˇ ve g'a kaˇ chehˇ ve yoˬ le. Hui taˍ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le. YouTube hpawˇ kaꞈ tawˆ chehˇ a ve yoˬ le, awˬ nyi paˍ le. G'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mehˍ sehˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve teˇ hkui kaꞈ maˇ puiˉ heꞈ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ chi maˇ heˆ, mvuhˇ haw kaꞈ teˇ geh laˬ ve ceˇ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ ceh maˇ heˆ ceˇ, mvuhˇ haw kaꞈ laˬ ve ceˇ mehˍ le. ห้วยฟ้าดับ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve, นนทบุรี hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ, Ceˇ hkawˉ hpawˇ kaꞈ maˇ laˬ, Ceˇ hkawˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ jehˇ k'oˆ ve law le. Paˍ saˉ hk'a-oˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve nyiˇ nyi gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Ceˇ daˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, saˍ laꞈ ma, saˍ laꞈ ma ceuˬ jaˇ mehˍ, ceuˬ jaˇ mehˍ k'oˆ a ve laˇ hk'e le na. Mehˍ aˉ-oˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Nawˉ hkiˇ-oˬ Ceˇ daˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yaꞈ nyi teˇ nyi maˇ puiˉ ceˇ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Yoˬ mehˍ hk'a shuˍ eˬ yoˬ ceˇ le. Maw mvuhˇ miˬ paˉ-oˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. ห้วยน้ำรู hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ le, Ceˇ daˉ hpawˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ห้วยจักขะ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Iˉ kaˆ gu, gu jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma awˬ hk'aˬ hpawˇ le le. Awˬ kiˇ maˇ shawˍ kaꞈ meuˇ guiˬ nyiˉ jaˇ, saˍ laꞈ ma. Meuˇ guiˬ nyiˉ chi yaꞈ shawˉ kaꞈ sehˉ a ve le, meuˇ guiˬ nyiˉ chi beuꞈ chaw sehˉ a k'o le, teˇ pawˆ sehˉ kaꞈ teˇ nyi nyi kaꞈ hkanˍ ve law le. Meuˇ guiˬ nyiˉ chi le, daꞈ jaˇ le. Yaꞈ shawˉ kaꞈ sehˉ a ve le. Teˇ hkui kaꞈ maˇ pehˇ yeˬ le, a mvuhˬ hk'a dehꞈ g'a tsuhˇ baˬ ve le. Meuˇ guiˬ nyiˉ chi beuꞈ ve chaw nehˉ yiˍ jaˇ le. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ, ห้วยลูก hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Laiˉ g'aˇ le, อื่นอีกไหม ceˇ hk'aˬ ve le naˍ, อื่นอีกไหม สันทัดตกเยอะ ceˇ yoˬ le, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ, สันทัด hpawˇ kaꞈ. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ hpu maˇ cawˬ leh te maˇ g'a-oˬ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ ceˇ le. Baꞈ hk'o co cawˬ a k'oˆ ve hk'aw g'a ve le, nawˬ hui hpu maˇ cawˬ kaꞈ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ, yaꞈ nyi Laˇ mvuhˇ miˬ hpawˇ kaꞈ ceˇ le, mvuhˇ miˬ Laˇ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ le cheuˬ jaˇ mehˍ, saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. ลงทะเบียนบัตรคนจนเมื่อไหร่ ceˇ, maˇ k'oˆ mawˬ heˆ le, maˇ k'oˆ mawˬ heˆ le. Taˍ nawˬ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve ceˇ le, yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ maˇ puiˉ ceˇ. Awˬ lawn kaˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ, kehˉ nawˬ hpawˇ kaꞈ. สวัสดีครับ ฟังเสียงตลอดไป ceˇ le. ชีวิตเพื่อชาติ k'oˆ ve teˇ g'aˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ cuˇ ceˇ hk'aˇ-oˬ kaꞈ taˇ vaˇ taˇ hkuiˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve maˇ puiˉ ceˇ mehˍ le. Taˇ ve le, taˇ ve le naˍ, taˇ ve le awˬ kaꞈ na leh kaˇ jaˇ ceˇ heˆ le, eˬ le. Zaˬ leh kaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve ceˇ le, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o haˆ na e la piˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ ceh tiˉ kaꞈ mhoˍ hoꞈ maˇ nga e law mehˍ. Nyiˇ k'awˇ naˍ riˍ 15 naˍ hti k'ai awˬ lawn le hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ le Facebook ไลฟ์สด hpawˇ, เพจ Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ g'a ga กดติดตาม laˇ chehˇ ve le. Chaw paˉ oˇ paˉ awˬ hpehꞈ chehˇ ve liꞈ sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ bvuhꞈ feu laˇ chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve comment teˇ laˬ sheh teˇ nyi ma le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Leuˉ leh kaꞈ YouTube ช่อง le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ mvuhˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ taˍ ve YouTube teˇ ช่อง kaꞈ le, 234 g'aˇ hk'e loꞈ la leh na laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Nawˬ hui kaꞈ ngaˬ hui daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ yuˬ veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ geh g'a kaˇ k'ai tuˬ awˬ pon le, ngaˬ ve YouTube ช่อง le, Lahu Voice Thailand k'oˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ กดถูกใจ กดติดตาม le, กดกระดิ่งแจ้งเตือน le, subscribe teˇ hpaˍ liꞈ bvuhꞈ leh g'a ga comment laˇ hpehꞈ ve le. Ngaˬ hui รายการ chi teˇ maˬ lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve le, รายการ meh a ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ suhˉ peuˬ teˇ nyi 14 nyi le, yaꞈ nyi meh a ma nyi leh 14 nyi, yaꞈ shawˉ htaˇ k'oˆ a le lo, yaꞈ nyi awˬ suh nyi law le vuiˬ nyi hpehꞈ ve le, yaꞈ nyi awˬ suh nyi le. Hk'e k'o awˬ hkawꞈ ha pa juˬ ha pa 2021 hk'awꞈ naˉ le nyiˇ hk'awꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ haˉ kaꞈ a ciˉ g'aw laˇ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ leh meuˇ hpawˇ leuˇ e laˇ ve htaꞈ pa taw le, awˬ leh meuˇ hpawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw laˇ ve le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ laꞈ naw peuˬ ehˉ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve YouTube page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube ช่อง Lahu Voice Thailand hpawˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ leh sawˉ awˬ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ ve awˬ nyi awˬ yaˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ Laˇ huˍ hkawˇ na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le zuhꞈ mehˍ k'aˉ mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shawˉ hpeuꞈ law k'o, shaˍ caˬ hkaˇ bon kaꞈ k'awꞈ laˬ leh teˇ geh g'a mawˬ daꞈ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ paˇ-oˬ, nawˬ paˇ-oˬ, haˉ nyi laˇ heˆ a ma te leh, haˉ nyi laˇ heˆ. YouTube hpawˇ hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh tawˆ e maˇ g'a le. Hk'aˬ ve a nyi a cawˇ ve le naˍ maˇ suh. Cawˇ a nyi nyi cawˇ hk'e ยกเลิก ตกลง te a mawˬ k'o hk'aˬ ve a g'a nyi naˍ teˇ hkui maˇ heˆ teˇ maˬ k'ai la dawˇ leh.